Bebeklerimiz ailemizin göz bebeği, hayatımızın gerçekten merkezinde olan bireyler. Biz de bu mutlu günlerinde ailelerimizi yalnız bırakmak istemedik. Büyük bir teveccüh ile 31 Mart seçimlerinden sonra kazanmış olduğumuz Torul Belediyesi olarak halkımızı hem mutlu hem de üzünlü günlerinde yanında olacağımıza söz verdik. İlk önce ailelerimize Torul Belediye'mizin ufak da olsa bir hediyelerini takdim ediyoruz. Hani ilk ihtiyaçları olan hediyeleri verdikten sonra Torul Kalesi yaşam alanında her bebeğimizin adına bir tane fidan dikiyoruz. Bu fidan bebeğimizle beraber büyüsün ve bebeğimizin de Torul'a olan bağlılığını artırsın inancındayız. Bu çocuklarımız nereye giderse gitsin Torul'u hiçbir zaman unutmayacaklar. Çünkü ne diyecekler? Bu Torul Kalesi yaşam alanında benim de bir fidanım var. Belki bu fidan o çocuğumuz yıllar sonra buradan ayrılsa da Torul'a dönmesi için bir sebep olacaktır düşüncesindeyim. Temmuz ayının başında bu projeye başladık. İlk ziyaretimiz 7 Temmuz'da Ali Güler bebeğimizle beraber oldu. Bu zamana kadar yaklaşık olarak 8 tane çocuğumuzun evini ziyaret ettik. Ailelerimizin mutluluğuna ortak olduk. Teveccüh çok fazla. 2018 yılında doğan çocuklar ve aile bireyleri bizi arıyor. İşte benim de çocuğumun adına bir tane fidan dikin diyor. Biz de bu konuyla alakalı halkla ilişkilerimize zaten şey yaptık. 2019 yılında ne kadar bebeğimiz doğduysa bunları tespit edin. Onların adına da bu Torul Kalesi yaşam alanında fidanlarını dikelim dedik. Hem Türkiye genelinde hem sanal alemde gerçekten çok güzel bir tepki aldık. İnşallah bu projemizi sonuna kadar devam ettirme inancındayız. Çam dikiyoruz değil mi? Çam dikiyoruz, evet. Niçin çam? Çam bu bölgeye en uygun. Hani hem yükselti olarak hem şey olarak hem de yeşillik olarak onunla beraber büyüsün. Çocuğumuz onu sahiplensin. İnanıyorum ki o bebeklerimiz büyüdüğünde bu benim fidanım diye gelip belki altına su dökecek, altında oturacak, çayını içecek. Büyük bir manevi haz alacağını düşünüyoruz. Biz bu projeyi İnşallah görevde kaldığımız süre içerisinde devam ettireceğiz. Evde mi? Hı hı. Burnu mu tıkandı? Burnu tıkandı. Bu şeyleri. İlaçlar rahatsız mı? Her yıl doğan çocuğa böyle bir hediye veriyoruz. Yani adınıza da bir adet fidan dikildi kareye. Arada gider bakarsınız, sularsınız. Çam fidanınız var orada. Çocuğunuzun ismi yazıyor üstünde. Kimler geldi kızım bak, amcalar gel. Bak. Yok, herhangi bir bilgim yoktu. Şu an haberim oldu. Fidanda kızımızın isim, soy isim, doğum tarihi yazıldı. Gidip bakacağız Allah izin verirse. Memnun olduk. Teşekkür ederiz. Tabii farklı bir duygu. Yani duygulandık gerek. Ama güzel bir şey. Teşekkür ederiz. Gideceğiz. Mümkün olduğu zaman elimizden geldiği kadar gidip sulayacağız. Gıdıkla.